Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuluke lapha ke sizenebeko ke ethi kuyavulwa namhlanje kwi-Betway Premiership. Njengoba beniyazi ukubana ke ivaliswe imidlalo yeAFCON. Nawukhumbula into yokubana ke AFCON yaphela pha izolo. Yaphumelela pha iSenegal abafana abadala ama-Afrika wokwene aphumelela pha ebetha ke iqela ke laseMorocco elibetha pha ngo-1-0. Ifinal ke ndicinga uba ke yoba imbali yoba indumasi, kuninzi okwenzeke pha baphulaphulisa isiphithiphithi, kodwa ke ngoba ke asikho ngefinal ke intetha yethu ngoku ingeBetway Premiership. Qha besigqitha nje pha kwinto yefinal sinirhabulisa into yokubana ke iBetway Premiership ibilinde into yokubana ke mawukude kuphele pha iAFCON. Sidlule ke lapho ke iyavula ke iMamelodi Sundowns namhlanje baphulaphula ke pha abafana abadala ngo-7:30 apha namhlanje. Idate 19 ngomvulo, Monday, badlala pha neqela leOrbit College 7:30 ke ngokuhlwa. Abafana ke beMamelodi Sundowns iziKaizer Chiefs pha nge-20 ukutsho ke Tuesday ngomso. Abafana abadala badlala pha Golden Arrows ngo-7:30 ke abafana abadala. Ize iseKhukhuna United siqobisana pha neStellenbosch phaya ke ngo-7:30 ke pha ngomso. Ize ngolwesithathu Wednesday nge-21 kaJanuwari TS Galaxy idlala pha neMoromo Gallants ngo-7:30 ke ngokuhlwa. Ize pha nge-23 kutsho ke pha ngolwesihlanu Friday 23 ke kaJanuwari 2026 Richards Bay idlala pha nesiWelele FC ngo-7:30 ke ngokuhlwa. Ize pha nge-24 kaJanuwari kutsho ke pha Saturday Orbit College abafana abadala baqobisana pha neChippa United pha ngo-3:30 eMalanga. Ize seKhukhuna United iqobisene pha neqela leOrlando Pirates pha ke ngo-3:30 eMalanga. Ize pha ngecawe nge-25 kaJanuwari 2026 AmaZulu adlala pha neTS Galaxy ngo-3:30 eMalanga. IDurban City idlala pha nePolokwane City pha ke ngo-6 o'clock eMalanga. Injalo ke indaba ke yeBetway Premiership baphulaphula ke ivulile, ibuyile ke ngokuzoba busy ngoba kaloku kwakule nyaka sileqe wakuzobhekwa kuWorld Cup, zizawusina zidedelana, zizawuthontelana imatch baphulaphula ke kwawufuneka amakhwenkwe afithi, kwawufuneka ngoku eziteam zonke phantsi kweBetway Premiership zenze into yokubana ke zinesquad esiluqelimba esizokwazi umelana ke nale midlalo, ngoba kaloku ngoku kuzawuxheshwa indoda. Andithethi ke kwezi ke zisadlala pha eAfrika kwama-CAF Confederation Cup pha ke kwi-Champions League. Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs kuzakwaziwana abafana abadala isquad ke funeka sibe luqelimba ngoba ke imatch zizawuthontelana. Injalo ke baphulaphula ke imeko ke yeBetway Premiership. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.